Ya kalau nanya-nanya jadi masuk angin. Ini masih setara gelap-gelapan. Minta tolongnya sama lu doang, kalau lu mau mantu gua. Ya, jangan ngomong-ngomong malu gitu juga, ya enggak. Mbak, kayaknya kalau Meti sih boleh-boleh aja Mbak bikin surat, bener kan, Nur? Tapi kayaknya yang jadi mah sama saya juga. Banyak sih Mbak KKN. Apa? Sepeda. Gua dulu tau gak dipegang sama Meti. Wah nggak bisa, ini dulu dong. Pokoknya megang sepeda tuh si Meti. Sepeda lu kelas 2. Ini ada apa, Pak Amir? Meti, ada Meti. Meti? Heeh. Lo nggak disuruh keluar, kenapa sih, Pak? Udah ada sepeda? Iya. Mama tanya dulu dah. Oh, enggak. Emang kenapa? Kenapa sih? Dan sepeda si Mama juga sama juga, emang kenapa sih kan? Mama juga bisa. Adil banget. Meti. Sekarang saya aja yang dandanin. Wah, enggak lagi, enggak. Meti lagi nggak sempet saya yang dandanin. Meti lagi ngapain Meti sih? Lagi nggak sempet dia lagi mandi. Lagi mandi. Tungguin. Yang dandanin saya. Enggak, jangan. Ya, ilah. Mat. Ntar si Meti keluar udah rapi, nggak apa-apa. Enggak. Mat, lu jangan macam-macam, Mat. Iya, lu pakai naik ke atas sudah, lu. Aduh, aduh. Api saya injak. Api saya pada moncrot dah. Gua kapan kelarnya ini dari gua nih? Lu mau udah ngapa mau pakai dandanin lu udah. Ilah. Ini lu dandanin. Gua hitung sampai 10 si Meti nggak keluar, nih Mbak pulang. Mama juga murah deh. Ya. Si Ceng, Mama kerjaan deh. Ini anak gua banting nih. Ya bukan perlu murahnya, yang perlu tangan Meti. Usap-usap sepeda gua. Ada. Sekali usap 1.000, 3 kali usap 3.000. Nah, sekarang saya aja yang usap. Boleh. Jangan usap. Enggak. Sama juga tangan kan? Lain tujuh. Nama nenek, oh nama anak perawan. Apa perempuan juga, dia juga perempuan. Enggak. Amir, maksudnya apa sih mesti si Meti? Kan si Mamat yang betulin sepeda. Sama aja. Ini sepeda gua nggak benar, akhirnya gua jatuh nih. Ini kan, jadi ini nggak ada kalau gitu si Meti bener dah. Ini sepeda kagak bener. Lu mau kemana nanti aja dulu, taruh sini dulu. Kalau kagak dikasih sama yang punya. Mama tinggal ngerjain. Udah lah, Mat. Gue tanya yang jujur lo. Kalau nggak gue laporin sama lurah lo, gue laporin sama RT lo. Meti ada nggak? Sepeda emang kagak rusak. Meti ada nggak? Meti besok saya baru suruh kemari. Oh, nggak ada nggak? Sekarang ini Meti nggak ada. Orangnya nggak ada. Nggak ada. Kesal rumah kita ngomong. Meti baru datang, Meti. Meti datang nih. Atret lagi. Udah datang belum dia? Ntar sejam lagi dia datang. Sejam lagi. Boh, udah ngos-ngosan juga. Halo Meti. Halo Meti baru datang. Halo Meti. Bisa bangkrut kita mah. Lu lagi gila si Meti lu. Saya ngerjain dah. Hah? Saya ngerjain. Enggak. Si Meti belum bisa sebenarnya. Gua yang ngerjain dua mamat. Ah, nggak bisa. Si Meti mana Meti? Lu juga bertingkah amat, sepeda jelek juga. Lah, sepeda wisit. Lah, wisit. Sepeda wisit itu mah. Sepeda wisit pada kayak gitu si Meti juga. Waduh. Sewot gua. Aduh, Ti, sekarang gini, Mat. Apa? Si Meti belum juga datang. Siapa yang tahu rumah dia? Iya, ini bingung. Kayak lu ngaruh ini nggak kartu penduduknya tahu kartu kenal ya? Kagak. Lu juga tolol sih. Selama begaul aja nggak ditanyain. Apa ya emak sama nenek laporan? Gini aja deh, gua pengen tahu kita tanya di kelurahan barangkali ada alamat di Iya. sono. Nah, satu-satunya jalan kita ke kelurahan. Iya, nanya. Kita nanya. Nanya ke TP dia kan pasti ada. Iya. Dia ambil kudungan gua lagi. Ambil lah kudungan di meja, Mat. Tahu rumahnya apa? Di atas meja. Nggak tahu rumahnya. Belum makanya. Kita tanya aja sama lurah. Iya, nggak tahu. Dia datang ke sini. Kalau gitu Bengkel juga jadi sepi kita mau kemana lagi? Ampulang. Ampulang. Udah sendirian lah ya pada pergi ya. Gua pegang nggak boleh sepeda lu. Kagak. Udah meran. Yuk, laporan. Alah, Ayo kita ke kelurahan, Mat. Pintu nggak tutup, Mat. Pintu tutup. Kita pergi. Gara-gara si Meti kagak ada kita di bengkel jadi pada pulang semua Iya, orang. bingung ya. Yuk, Pak Amir kita pulang. Biar kita susulin ke rumahnya, Mat, kalau tahu alamatnya. Iya, ayo. Ayo. Kasih gua nanti kalau begini diganggu aja nggak benar dah. Aduh, mana kertasnya kagak lagi. Apa lu? Lo kerja mana pernah ada yang bener sih? Oh, iya, kayak lu bener banget ya. Lo kalau gua ngerti kan lo tau sendiri, gua deket banget sama huruf. Gua ngerti nggak awas. Itu kagak ada yang masih nyari kutu. Ah, gila. Apaan lu? Gangguan ya. Mali. Coba. Ini benar dulu nih. Gua minta tolong baca ini surat gua. Kata-kata gua nih untuk bakal Meti cocok nggak? Apaan? Untuk bakal Meti surat. Ngomong yang benar, untuk bakal. Untuk bakal Meti. Kira-kira. Ya ampun, Mbak. Udah tua mikir ngapa sesuai nggak sama umur? Kenapa kali? Hah? Baca. Dengan hormat. Nah, sopan kan? Bersama adikku. Ya enak ya adikku. Ini bikinnya di mana? Di sono, di gua. Lah, kenapa sih lu tahu? Kata-katanya sih benar, tapi di tanda-tangan kalau tanda-tangan tulisan begini. Coba masuk akal nggak seperti begini? Lu bagaimana sih lu? Aduh. Kok jadi pada sirik amat lu? Ya, banget. Malu sama mantu. Ini boleh gue bikin capek-capek. Ini diludahin, dikocok. Oh, Meti ku sayang. Ini gimana urusan soalnya? Segala Meti ku sayang. Ku sayang. Ubah, mikirnya kayak kembang jambu. Orang tuh kalau bikin surat nggak tahu tanya sama teman-teman. Kalau bakal nanya malu, sama gua kena orang bodoh. Ya kalau nanya-nanya ya jadi masuk angin. Ini masih setara gelap-gelapan. Minta tolong sama lu doang, kalau lu mau bantu gua. Ya, jangan ngomong-ngomong malu gitu juga ya enggak. Mbak, kayaknya kalau Meti sih boleh-boleh aja Mbak bikin surat bener kan, Nur? Tapi kayaknya yang jadi mah sama saya juga. Baca sih bakal KKN. Lalu dia, lu ngaca. Siapa sih tuh? Ya, lu ngaca kalau mau demen Meti mah ngacanya jangan di lemari. Di mana? Di sumur. Sumurnya gede. Gede. Airnya kelihatan. Kelihatan. Begitu saya ngaca kaget terus. Nah, nyebur. Apa boleh aja. Lu jangan pakai ngomong udah nggak ada harapan lu mah. Bukan. Kalau gue sih nggak dapat nggak apa-apa soal Meti. Masih lu? Nih, besok mau kuburan masih ngirim surat. Wah, soal jodoh nggak begitu. Orang boleh saingin. Kok kena dah begitu? Apa dia ini? Tahu. Mulanya keluar dia saingin aja ngapa tahu? Nah, gue baru kadang-kadang ini gue bawa. Apaan macem-macem sama gua. Ini minumnya di mana, mabuknya di mana nih orang nih? Kali pentang gua. Nih gua dia ketipu sama tukang durian nih. Rasanya mah bener. Iya. Urusan apa sih kalau gua si Meti itu orang? Ya. Aduh, budek lu aja mikirin. Enggak, hah? Leo, kalau lain cara kalau bukan gua, model-model lu boleh saingin. Ya, RT. Mikir dia. Jadi, coba apa? Tunjukin. Nih. Baca tuh. Nih, baca dah, baca. Ya, baca. Coba pengen tahu. Kaget dia, pasti kaget. Gitu tuh. Ya kayak RT jadi nggak pak? Gimana sih? Ah, bodong. Gampang. Ini kantongin separoh, kasih si Meti separoh. Gitu. Dia separoh, gua separoh. Iya. Itu bacanya gimana nih? Ada apa? Paling galau nih mau ngirim surat sama si Meti. Udah gitu nggak malu pakai nyetorin sama saya. Tolong katanya sopan nggak kata-katanya. Mana tanda tangan? Mana tanda tangan? Pikirin umur. Tanda tangannya tengah-tengah ini kan ya enak. Lah orang nggak ada yang cocok pisan sama gue ya. Pantes tak mau nyampur di sono, aja bisa di meja saya. Fotonya si Meti sama gua. Ayo foto gua apaan? Mas foto. Bener. Bukan foto Meti. Foto bapaknya Meti. Waalaikumsalam. Bawa, jangan. ilah, salaman kayak di pasar berebut. Mat, sehat mat. Sehat. Deh.